Tha mi an-diugh nam sheasamh taobh a-muigh an talla ann am Murrough, talla Chlann Mhic Guaire, Clann Macquarie Centre, mar a bhios againn air, a chaidh a thogail bho chionn beagan is 10 bliadhna. Chaidh a thogail airson clubaichean de gach seòrsa a bhith a' coinneachadh innte, agus cuideachd tha bainnsean agus gnothaichean dhen t-seòrsa sin a bhith a' dol air adhart innte. Tha gnothaichean àbhachdas agus toileachas, agus beag a bha dùil againn gum biodh e na chleachdadh mar a thathas an-dràsta. Tha mise an-diugh a' togail bainne, bainne uain, airson peataichean a th' againn fon deireadh-sheachdain, agus tha mi gu math toilichte gu bheil an t-àite ann airson gum faigh mi air am bainne a thogail bho bhana an Urrais, a tha a' lìbhrigeadh seirbheis do mhuinntir an àite, a' tarraing ghnothaichean bho bhùth nan croitearan ann an Steòrnabhagh. Na fhàgail an seo ann am Pàirc nan Càraichean, pàirc mhòr mhath fharsaing, far an urrainn do chàraichean a bhith air leas, far an urrainn dhan fheadhainn a tha a' tighinn a dh'iarraidh na gnothaichean cumail air leth. Ach 's e a-nis a' falbh dhachaigh, na botail a dhèanamh agus na h-uain bheaga leis an acras. Tha mi an dòchas gum bi iad air an dòigh air a thig mise an-dràsta le na botail.